Hey guys, Andy Quincher. We're back with My School President. I've just finished the last episode of Moonlight Chicken, which was amazing. And now I'm ready to watch a bit more My School President, which I also love. It's a bit of a long episode, and this is the last video I need to record. And then I'm finally caught back up. And next week, I only have one video per day, and I don't have too many social events. I think I've got one. Yeah, one social event next week. So sorry about all the schedule being all over the place. Like literally, like it was a social event after social event kept popping up, and I'm just like, I like having friends. Like I like going out. I get a lot of energy from going out and hanging out with people, so I just can't say no. And some of it really fucked me over in the schedule wise. There was one where I just really had to do 3 videos, and it fucked me over, and I had to delay them and spread them across like the next couple of days. It wasn't good. But yeah, so sorry about the delays. But we will jump into this video, guys. So guys, if you enjoyed the reaction, leave a like, subscribe, check out Patreon for the Accident Cut. And yeah, let's jump into My School President. I can't wait. You know how much I love this show. And yeah. ปล่อยนะลูกตินโชคดีมากเลยรู้ไหมครับไหนลองทวนกับแม่สิ Sorry, I just wanted to jump into the storyline. I was talking to someone I talked to. They watch My School President, and I was just talking about this, and I was talking about the Yo, and it was like, yeah, I find Yo really cute. And I was like, wait, what about the catfishing stuff? And he goes, oh, what the catfishing? I'm like, but you watch My School President? And I'm like, yeah, I've watched it. And then I was like, but did you not see the catfish storyline? She's like, they're like, no, I skip over the non-BL stuff. And I'm just like, you just like miss a huge part of a character's. You're like, he's cute, but then you're like, you skipped over the bit that was non-BL. That's non-BL. And I'm just like, why? I could not just skip like parts of a story to just get certain parts. I understand that's what some people enjoy those scenes and don't want to see don't care about the certain scenes. But I was just like, God, that whole bit changes the whole aspect of that character, and it's just amazing. I could imagine just skipping through that. That's just like it's interesting how different people watch shows. Free to play. ถึงแม่กูจะยอมอ่ะมึงไปนอนเบียดกับเพื่อนมึงทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ยกูไม่โอเคหรอกถึงอะไร I can at least two never get old on screen. Love them. Like I want another series with these two as the leads already. Actually, after them watching this, like I need the void to be filled. Fourth in Gem. เป็นไงครับท่านประธานยุบชมรมไอ้พวกนี้เลยไหมครับ The face. แถมท่านประธานยังใจดีขอผอ.ให้พวกเราค้างที่โรงเรียนต่อได้ด้วย You look so sad. There's imagination, I assume. กูจะซ้อมทันหรือไม่ทันนะขึ้นอยู่กับมึงเท่านั้นนะเว้ย Fucking hell. แม่ครับเดือนหน้าต้องสอบตรงแล้วนี่เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว ยังไม่เริ่มเลยครับเดี๋ยวผมไปติวก่อนนะครับ Oh, right. No. Yes. I love these scenes. Whenever his Imaginary version Gunner comes out, I'm like, yes. วีคนี้มึงอยากทำอะไรนะกูยอมมึงทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง ASMR. แม่ครับพวกชมรมดนตรีเขาขอเก็บตัวซ้อมที่โรงเรียนนะครับคือจริงๆตินก็ไม่ให้หรอกนะครับแต่ว่าพอมาคิดดูอีกทีแล้วอ่ะถ้าพวกนั้นชนะขึ้นมามันจะสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเราได้ Okay, he's got the argument together. ถ้าแม่เห็นด้วยช่วยเซ็นอนุมัติด้วยนะครับ แต่ตามกฎของโรงเรียนข้อ Oh ที่ shit. 72คนที่มีความประพฤติดีเท่านั้นถึงจะค้างที่โรงเรียนได้ แต่พวกนั้นผ่านรอบออดิชั่นก็ถือว่าพวกนั้นประพฤติดีป่ะครับ
ยังไงแม่ก็ไม่ไว้ใจให้พวกนั้นค้างที่โรงเรียนอยู่ดี และอีกอย่างนะ ก็คงไม่มีครูคนไหนอยากอยู่เฝ้าพวกเขาด้ What happens ว if ย I keep an eye on them? แล้วถ้าไม่ต้องมีครูมาดูล่ะครับ ฮอตเวฟไง แม่ก็เลยไปเอาหน้าพวกมึงไปซ้อมกันก่อนเลย เดี๋ยวกูทำรายงานเสร็จแล้วกูตามไป แน่ใจนะ มึงอย่าเล้าหรือดิ No more questions. Listen to your leader. ตามมาเว้ย ก็ผอเขาบอกว่าถ้าจะให้พวกมึงค้างได้เนี่ย ต้องมีคนที่น่าเชื่อถือคอยดูแล แล้วคนนั้นก็คือ It's me. We get Mark along as well. ทำไม ไหนจะต้องนอนพื้นชมรมอีก เบียดก็เบียด พื้นก็แข็ง มึงไหวเหรอ I love how you're just selling it to him. You're trying to sell him off it, but he's like sold. It's gonna go nowhere how he imagines it. เฮ้ย เฮ้ย ติน เฮ้ย ติน Tin zone, mate. Tin ฟังกูอยู่ zone. ปะเนี่ย ฟัง Tin in his imagination is the best. น่าเบื่อเนาะ เดี๋ยวกูไปประชุมสภาก่อนแล้วกัน มีคนแจ้งมาว่าสบู่ในห้องน้ำชอบหมด เลยอยากให้ฝั่งเราช่วยประสานกับฝ่ายทำความสะอาดหน่อย ว่าให้มาเติมอยู่บ่อยๆ อีกอย่างช่วงนี้โรคระบาดมันเยอะ ทางโรงเรียนเลยกำชับเรื่องสุขอนามัยเป็นพิเศษ For fuck's sake. I can't with him. ดีไหมติน It's just funny how different he is from his character heart. It's so funny. ไอ้ตินเป็นชื่ออะไรมึงอ่ะ เรื่องสบู่ใช่ปะ เออ ทิวมึงจัดการไปเลยเว้ย กูเชื่อใจในตัวมึง วันนี้กลับได้แล้ว งานเสร็จแล้ว กลับบ้านกันได้เลย เลิกประชุม กลับ วันนี้ทำดีมากทุกคน I feel like he's going to get rebelled against by this guy. No, he won't. I wonder why he's the flash forward. Oh ผม shit. พร้อมแล้ว พร้อมอะไรวะ ก็พร้อมที่จะไปล่อซื้อไอ้พวกชมรมดนตรีไงพี่ ผมปล่อยข่าวลือว่า เราจะประชุมเสร็จที่นี่4 ทุ่ม ป่านนี้พวกมันก็คงกินข้าวปาร์ตี้กันอย่าง Oh god, they're อร่ so อยแล้วแหละ stupid. They fall for that. ไปจับพวกมันเลยดีไหมพี่ Hi. That was actually a good เกีย idea. บมากขจร จริงเหรอพี่ ภูมิใจในตัวมึง มาก่อนหน่อย ขอก่อนหน่อย เก่งมาก เก่งมาก ขอบคุณครับพี่ อิราชัยมาเซ่ Please answer your phone. เชี่ยตำรวจลงเก็บของเร็ว Oh mate, he's fucking legging it. มาแดก ฮะ เฮ้ย เนี่ยไม่ใช่เหล้า สาเก Yeah, that's กูอะเอา what. ไว้ทำชาบูเองแหละ แล้วมึงคิดว่าไอ้พวกสภามันจะเชื่อมึงไหมฮะ นี่ถึงขั้นยุบชมรมเลยนะเว้ย เฮ้ย เอาไงดีอะ เดี๋ยวจะขึ้นไป Just drink the sake. เฮ้ย ปกติพี่เป็นคนมีมารยาทนะให้ปอนไหม Drink it. กูก็อยากซ้อมเหมือนกัน แต่ไม่ได้ซ้อมดนตรีว่ะ อยากซ้อมหน้ามึง Why did he turn so aggressive on อยากเป็นนักเลง sake? แล้วเหรอครับ อยากเป็นนักเลง ถ้ามึงอ่ะถึงไม่เลิกแอคอีก กูอะไรครับ จะ กูจะ Smack you. Oh god. Fantastic. I love how I could see the actor smile when he did that. เรื่องนี้อะเรารู้กันแค่2 คนนะใจนะเว้ย Wait, what? What did you see, Mark? I love how he's. I love how he's angry for his best friend. That was perfect. ใครวะ The angry face.
What did you see? มึงทำใจดีๆนะ เมื่อเช้า กูเห็นเด็กมึงกับไอ้สาว มึงมั่วแล้ว กูสาบานได้เลย มึงแน่ใจเหรอ ว่ามึงคุยกับการอยู่คนเดียวจริง แล้วไงวะ กูไม่ได้เป็นคนยี่เง่าเว้ยตราบใดที่มันยังไม่ใช่แฟนกูอะกูจะไม่หึงอะไรมันทั้งนั้นอะ Oh, you 100% will get ๆ แล้ว jealous. มึงไม่เชื่อ You กู literally อะ got jealous last มึงจะ episode. เสียใจ ต้องใจเย็นๆเว้ย เป็นหลักให้ทุกคนยึด มึงเป็นหัวหน้าเขานะเว้ย มึงจะให้กูใจเย็นยังไงวะ ไฟแม่งลนก็ขนาดนี้แล้วอ่ะ แม่งใกล้วันแข่งแล้วด้วยอ่ะ I'm really enjoying that the band stuff is proper like a forefront of the story. I know I mentioned it before, but I'm just so glad it's not just a side thing. It's like a big plot point. มึงอยากเย็นใช่ปะ Throw him into the water. แป๊บนึง Oh, yeah, she is. เชี่ยเต้น Pulls in. ถ้ายังไม่ดีขึ้นอ่ะ มึงลองตะโกนในน้ำสุดเสียงเลยดิดูเร็วลองดู เชื่อกูเหรอ Oh, I love these two. เป็นไง ดีขึ้นปะ ขออีกที ดีขึ้นเปล่า ให้ดีขึ้นหน่อยว่ะ ขอบใจนะ กูเป็นหวัดแน่เลยว่ะ He's going to pull you in. Don't fall for the oldest trick in the book. He fell for the oldest trick in the book. แต่ตินคนสุดท้ายไม่ใช่หรอ ถ้ามีคนเห็นเราในสภาพเนี้ย Oh บอก no. ว่าไงดีวะ ก็บอกเขาไปดิว่าเรามาว่ายน้ำกัน แล้วก็ first kiss กันแบบเล่าร้อนใต้น้ำดีปะ I love how on it เดี๋ยว is. ค่อยๆไปแล้วกัน เนี่ย กูมาดูมึงซ้อมก็ดีอะตาย หรือมึงไม่ชอบ แหมใครจะไม่ชอบล่ะ มีคนคอยให้กำลังใจ กลัวพวกแม่จะจับได้เหอะ I wonder Mum's going to have a heart attack when she finds out. กูบอกว่ากูเกรงใจ Let's go see how she พูด reacts. จริงๆนะ กูไม่อยากทำมึงลำบาก กูลำบากอะไรกูไม่ลำบากเลย เมื่อก่อนน่ะ กูได้แต่คอยเอาใจช่วยมึงรับหลัง ปีเนี้ยกูได้มาเชียร์มึงขนาดเนี้ยจะมีอะไรดีไปกว่านี้อีกวะ Why have they got such good chemistry? It's not fair. We all need to find our own versions. They're so good together. I feel like I need to have a Fourth in Gem series at all times now. กูช่วยมึงได้แค่นี้แหละ กูคง The thing is, they're so young as well. I can't wait to see how they develop as they get older. แบบใครบางคน Actors กูคงทำไม่ได้หรอก I don't know if I could see these two in other ships. The actors, like you know, because they're obviously going to be doing other shows without each other. เพื่อนมึงบางคน I think it'd break me, ที่มัน especially if one of them played a พ side อจะเล่นด character. นตรีได้อยู่กูเห็นมึง ตีนหิวเปล่าลูกตีน อืม ตีนตีนตีน Oh, the clothes are wet again. ไปไหนนะตีน Tin. She's gonna hunt you down. ไปไหนของเขา Probably could just call him. I guess you would have tried that. For a bad moment. Doo-doo.มึงก็รีบเช็ดตัวด้วยจะแข่งอยู่แล้ว เดี๋ยวไม่สบาย ขอบใจนะ
So many words were said ได้ there. ดิ กูขอโทษว่ะไม่รู้เป็นไรวะช่วงนี้กูกดดันอ่ะ กูก็เลย เผลอพานใส่พวกมึงอ่ะโทษทีว่ะ เฮ้ย ไม่ต้องขอโทษหรอก พวกกูผิดเองอ่ะ พวกกูแม่ง You know, I've just realised something. งั้นเดี๋ยว And I don't know if I've just been dumb that I've realised this and I need to double check. Is he fucking the character from Until We Meet Again? He is, isn't he? Don't tell me I've only just recognised him. Oh, that's so bad if I have. But do you know Team from Until We Meet Again and Win? They look very similar, like the actors. Like, they're very they resemble each other. คืนนี้ พวกกูซ้อมกันทั้งคืนเลย เราซ้อมกันทั้งคืนเลยดีป่ะ เอาดิ เช้าไม่กลัว กลัวไม่เช้าเว้ย Kind of want to see them side by side now. เปียกขนาดเนี้ย กลับมานะ เออรีบไปรีบมานะ What's he up to? เพลงยังดีเรา เอ้ยพวกมึง กูไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวมา เดี๋ยวกลับมา รอแป๊บนึง ช่างแม่งเถอะ มาซ้อมเพลงยังดี พร้อมละ พร้อมแหละ พร้อมแดกหมูกระทะโว้ย For fuck's sake, these guys don't learn. ไอ้ปอ มึงอะกินหมูกระทะทำไมเนี่ย กูจะซ้อม Turn against him. มีซ้อมต่อ กูจะถือว่ากูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ กูรู้แค่ว่าพวกมึงจะตั้งใจซ้อมกันมาก I swear all these guys do is eat barbecue, really. Have they actually practiced? He's following sound. เฮ้ย เฮ้ยโยมึงรีบวิ่งดิกู I love how he's like copying. Yeah. That's in character. Oh, will one of his dreams come true at least? พรุ่งนี้ It's going to be something to do with the doctor. แค่มึงมาเชียร์กูอ่ะ If we don't get him dramatically running to the concert, I'm not prepared. ๆ กัน กู You can't come tomorrow. คงไปดูมึงแข่งไม่ได้แล้ววะ คืออาจารย์หมอที่กูจะไปสัมภาษณ์เข้าคณะแพทย์อ่ะ เขาจะมาสัมมนาที่โรงเรียนเราอะแม่กูอยากให้กูไปแนะนำตัวเขา เผื่อว่าตอนที่กูสัมภาษณ์กับเขาจริงๆอ่ะ กูจะได้คุ้นเคยกับเขามากกว่านี้ Oh, but I need you in the audience. กูขอโทษนะเว้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร มึงมีความฝันของมึง ส่วนกูก็มีความฝันของกู พรุ่งนี้สู้ๆนะพวกเรา Okay. แล้ว Oh, kind of sucks he not being there though, because nah, he's done. I think he deserves to be เปล่ there. า
God, I love these two. I'm just going to keep saying that to the end of time. เมื่อกี้ตื่น มองทางไหนเธอไม่เคยจะไปไกลขอบคุณเธอที่รักและไม่ทิ้งไป เดี๋ยวลืมอะไรป่ะ บัตรนักเรียนเอาไปยัง อยู่ในนี้แล้ว ยาอมมือถือที่ชาร์จแบต power bank เอาไปยัง โอ้โหหมาจะเยอะเกินไปปะเนี่ย ไม่ได้แข่งเมืองนอก หมาเป็นห่วง ไปละ โชคดี ขอกำลังใจหน่อย I was going to say, you need to hug. ทำให้เต็มที่นะลูกนะ ถ้ามาเคลียร์งานได้เดี๋ยวมาจะไปเชียร์นะ ไปละ They're growing up so fast. Ooh, that sponsorship. บอกแล้วไงว่าจะเป็นมือให้ At least to try with the sponsor scenes in these shows. I think whenever he does the adverts for shows, they always work. Still, Blacklist has the best advert. It's that fucking energy drink. แล้วบอกกูทำไม You said you'd be his กู hand. พาไปว่างั้น กูรอเล่นเข้าใจนะเว้ย มึงเป็นไงบ้างอ่ะ ดีขึ้นปะ ทำไม เป็นห่วงกูเหรอ อะไร กูเป็นห่วงวงกูว่ามันจะเล่นกีตาร์ไม่ได้ ไม่ต้องห่วงเลย กูฟิตเต็มร้อย ก็เล่นมีคนดูแลดีขนาดเนี้ย ธรรมดา กูดูแลดีอยู่แล้วเว้ย น้องๆวงชิชิล่าครับ เตรียมตัวสแตนบายเลยนะครับ เดี๋ยวอีก10 นาทีพี่มาตามเอาวะพวกมึง We're going to end off with a performance. พวกเราแม่ง Or รอ they're going to leave it open next episode. เวลาที่พวกเราจะได้พิสูจน์ตัวเอง ให้ทุกคนแม่งรู้ว่า พวกเราอ่ะ ไม่ได้ห่วยอย่างที่หลายคนคิด เอาเว้ย อย่าให้หมูกระทะที่กินไปอะที่พวกเราแดกไปอ่ะ ต้องตายฟรี และวงต่อไปนะครับ เขาใช้ชื่อเดียวกันกับชื่อวงปีที่แล้ว วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ เชิญพบกับวงชินชิล่า Are we going with the new intro song or are we going with the old intro song? Which one are we going to go สวั for? สดีครับ พวกเราวงชินชิล่า หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลยรู้สึกดีทั้งที่เป็นแค่เพื่อนกัน It's like searching the audience if there's one person. หยุดไว้เลยให้โปรดเธออย่าเลิกกันไปกว่า ก่อนหน้าเนี้ยกูไม่รู้เลยเว้ยว่ากูจะเป็นหมอทำไมหลังจากที่กูได้มาช่วยมึง กูก็ว่าเป็นหมอก็ดีเหมือนกันให้ดูแลคนที่เรารักด้วยอะ มีอะไรเหรอติน แม่ครับ ผมขอไปดูชมรมดนตรีแข่งนะครับ ต้องการใครก็เป็นเธอที่มากอดใจเธอคิดเหมือน Yes. He's going to run it. ตอนนี้เนี่ยนะ อาจารย์หมอ
เขารออยู่ที่ห้องแล้วนะลูก เพลอใจให้ไปมามันไม่อาจเป็นจริงจะใจให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่น That's so cute. I love the mum. She's adorable. จะรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันคิดจะยืนที่เดียวกันไหมจะจะไม่เคยที่จะรู้สึก ขอโทษนะครับ Yes, the running I wanted. โทษครับ ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดกันไหม He came. That's good. ที่ในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหมถ้าใจฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหม So cute. I love that mum's there. Has he spotted him yet? I wonder if he spotted him. เดี๋ยวม้าเลี้ยงเอง เฮ้ยโอ้ยไปหนึ่งสองสาม For fuck's sake, these guys are barbecue fucking pork. มาไปก่อนเลย เดี๋ยวการเสร็จแล้วกันมาไปนะ เก่งมากไอ้ตูด รีบตามไปนะ เฮ้ย เดี๋ยวรอหน่อย Yeah. Where's time parents and เก่งมากลูก parents son hug? ไปนี่เก็บของ Mother son hug. เอาลองนอกนะ Cute. Finally relax for a second. กลับมาแล้ว Oh. I don't know. Are they allowed to? I don't know if they're too young to kiss yet. I know there's a rule. They did it in Moonlight Chicken, so I assume, yeah. I don't know if it. I don't know if it has to do with their ages, because I know in Kim Portia, the two younger actors couldn't do a kiss scene because they're too young. พลาคิดผูกพันยิ่งอยู่ใกล้ไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหวอย่าเมื่อเธอแนบชิดเข้ามาเพียงสบตาพาให้เคลิ้มไปอีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ ถ้าชนะรอบต่อไปอ่ะ ไม่ใช่แค่ที่หน้าผากนะ Ooh. Spicy. อย่าเมื่อเธอแนบชิดเข้ามาเพียงสบตาพายคล้ำไปอีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอหากว่าเธอนี้ได้รักใครให้เป็นฉันจะได้ไหมอีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอรักได้หรือเปล่าเธอจะรักฉันหรือเปล่าบอกฉันที Gotta still got more episodes of this. No, that was a good. That was a really good episode. I liked both conversations. One at the pool and one when they're walking around doing little
the pretend video thing. I think that was 2 great conversations. I liked showing how the pressure of getting to him. Like I say, I just love that the band stuff is such a main plot point. It's not just one of those side plots. No, it's part of the main plot, which is fantastic. I'm not a big. I don't know what I think of. Is it Win and Sound? I'm not sure if I ship them, but yeah, I do like Sound as a character. Don't know if Win's sort of won me over, but we'll see as the show goes on. I just don't feel like they get enough time, so that hurts it a little bit. But yeah, another good episode. And it's put, I get not liking the Yo storyline. I guess it was just goofy for me. The problem is, I don't mind when storylines are goofy, but there was a way of doing that storyline without it being so creepy. I think like they could have done a goofy storyline there, but the way they did it was so like it was just so, like the subject matter just wasn't goofy enough. And I can't get behind the catfish stuff and then the lion, and there was just a lot wrong with that storyline. But the rest of the episode was good. I understand why some people might be turned off by the storyline. This was such a sitcom episode. It was so ridiculous about all around, and I love it. Yeah, I think like what throws me off, like obviously, like take How I Met Your Mother, like Barney does way worse stuff than Yo was doing in this episode. Yeah, I still like his character. It's just that I get what you mean by like the mindset you go in and watching it. It's just like for me, for differences there with Barney, he has a lot of like big character moments and a lot of stuff that makes you like the character, and he is funny. Whereas like Yo, he's not had too much screen time. The screen time he has utilised, I've not took much notice of. And then when he finally does get a big role, it was a very creepy catfish storyline. I think that's the difference. Like I say, like Barney from How I Met Your Mother does worse things than Yo would have done in this episode, but Barney also has all the big moments, the character development, and the story beats moments, and it's a longer show. But when it's something like Yo, for example, who's just sort of in the background as one of the band members, and then when he finally comes to the front of the storyline, it's something like a catfish storyline. It leaves a more of a bad taste in your mouth than if something like Barney did it, if you know what I mean. Because I can still accept the TV show characters, but that's how I saw the episode. So I get what you mean by like seeing it as a sitcom episode, but that's how I differentiate the characters in my mind. I also love the new intro song, which is really good. The whole dance sequence at the end, and the dance sequence at the end thing was really good. Bit random, but very good. And it's satisfying. That dance was satisfying. But I'm getting jealous. Remember, they're dumb high school boys. Yeah, but again, I think it's more the writing of it. Like there was a better way of writing that jealousy scene. Like the jealousy scene with sound was much more understandable and better done than the jealousy scene done last episode. Yeah, I get high school boys could be like high school when you're young, you can overreact and stuff like that. But I think it was just such a issue. I didn't see how in any way you could be jealous, but I get like it is sort. I get the argument they are high school boys, but I think like the writing could have been a bit better for it in my eyes. Just because I do hold this show in high regard as well, because they have done good writing so far. So it's like, yeah, it sort of gets away with it more in this type of show than it does say that was in Moonlight Chicken. I'd be like, no, that's terrible writing. Because I do feel like the writing in Moonlight Chicken, the more realistic and authenticity of it is higher. And like you say, My School President does have that goofier vibe, so you can sort of get away with scenes like that. So it's not like a massive downer to the episode, but it's one of those where it's like, because of the type of show it is, I get what you mean, like you can get away with it. I also love the turn and pour crumbs in this episode. I love how I have such beautiful costumes for a 1 minute scene, and I actually really like the friendship between Gun and Yo. I like all the friendships in the show. Also, one of my favourites is Sound and Windplot. The problem is with the Sound and Windplot, I do feel like you don't get too much time. And I like the friendships in the show, but I would say it's more the band storyline. Like I like the band storyline because we don't really see too much of the side characters. Like we don't get too many big friendship moments between all the characters because of the limited screen time. So I convert the friendship in more like I love their band camaraderie. As I've not seen too many like friendship scenes. Obviously we got a bit of the Yo and Gun one, but there was a bit of a bad taste in mouth for me in that episode. But no, I see the angle you come from. It just comes from like a different angle for me, but your opinions aren't wrong. Thanks for sharing. It's nice seeing how someone else sees the episode. It's one thing I always love about the people reading the Patreon comments is you see people see shows from different perspectives, and I kind of enjoy that. Simply put, if I could change one thing about Moonlight Chicken, I would remove the catfish storyline. Not a fan of that. I like that they gave Yo a storyline, but I just would have preferred if they kept the beginning of and then have kept the beginning of it, and then just before the Aquarian date, Yo, Tin and Gun would have had to explain to the girl. Yeah, if they just explained it straight away, it would have been a lot better, but it just kept getting worse. That was the thing as well. It just kept getting worse rather than keep pretense of the entire date. Yeah, if they just sort of just dealt with it just as gone date, that would have been much better than have like a cute date episode for the second half. I could have probably dealt with that a lot better.
Kind of didn't not agree to keep talking to you after the music number. I love the Chinchilla Boys a lot, but it was pretty dumb at times. But the whole catfish was a bit too much, and Yo becoming quite a red flag for me in this episode. Yeah, like I explained in the last comment, it's sort of just like it doesn't help because that's his character introduction, really. Like he's not had too much screen time, and then that was his character introduction. It just leaves a bad taste. I would definitely agree with that. But apart from that, I still really love the episode. Tin and Heech flirt with Gunn. I'm flustered and not know how to react. Not sure if the chemistry is a bit flirty and why there are so many sodium, and potassium. And Gunn looks at the letters, the periodic table, and from the word knack, which means cute in Thai. Tan is such a nerd, and I love him for it. No, we do love him for this. Also, the Tin Emperor in the background of the scenes. There was a mini callback just to just being friendly when Gunn gets to his brand, and you can see the two shrimp from the heart. That's exactly like the original music video. Major flashback to Mad Buddy when Tin sucks on Gunn's fingers, pulling the same moves as Pan and Pan episode 6. I did remember that. And the shark line when they were flirting. I can't believe how much they managed to keep straight face when doing it. Gunn also being jealous and possessive is quite on brand. What we see of him in episode 5 when a girl tries to flirt with Tin in the milk bar, and comes all possessive in the Romeo. Never gets old, no matter how many times I saw it. That scene. And just Gunn being pissed and jealous. It's quite entertaining to watch. Another meaningful scene by the pool is their place by now, and Gunn surprising Tim with the pics. They're not on date, so cute. I love that in the end, they... oh, Liam, you dummy. Sorry, I didn't fucking minimize my thing on the render. I just caught it. I'm glad I caught that. They both communicate so well, and Tin and Gunn, he will wait. I think Gunn needs to hear it because he has fear that he's not worth waiting for. Gunn is quite insecure, and I love that side of him. The dance number, ignoring the context, it was fun. And again, they all make different poses, and I had to watch it several times to see all the boys acting cute and silly. Another original song, by the way, and I like the intro too, with the tease for more scenes to come in hints in the future. Sound and Win are so beyond chaotic this episode. Oh my god, Sound really knows how to rile Wind up, and Sound is already showing some jealousy when Wind flirts with the girls. Speaking of the girls, I love that they're a couple. Poor Pat, forever single. For me, episode 8 is my absolute favourite. It's probably in the top 3 actually. There's one particular scene that is good, and I can't wait for you to react to it. And Bangport, same. I'm not a fan of the whole Godfrey storyline. If it was Nook, I would have blocked him, and then when Yo showed up at our house, like a restraining order right there. But I have trust issues, so I don't know if it's just me. No, that's totally understandable. I think that storyline is, it's a bit of a interesting that they sort of had it. It just doesn't fit the show as well. Like that storyline fits a more serious show to deal with that problem seriously, whereas I feel like it just didn't fit the sort of vibe of My School President to do a catfish storyline. And it's just because it kept going, it kept getting worse. It weren't just he took the president's face because he's scared because of the bad dating rule. It just progressively got worse, where he was lying about his skill set, his lying who he is. It's just like, it just got worse. But yeah, no, that's completely thing. And no, this episode was a really, really good episode. But yeah, hopefully you guys enjoyed the reaction. You guys subscribe then. Peace.